Isigaba somntazinyana ke ngingatsho bona umntazinyana ongakahabi ukuphuhla amabele begodu ongakangena esigabeni sokuba yi-teenager. Umntazinyana umbatha umrivati khulukhulu ekwenzeni kwami irhubhululo. Ngibonile bona inthombe zemandulo uvela ambethe umrivati, umbatha nerhabi, kodwa nerhabi lakhe alifani nerhabi letlawana begodu alifani nerhabi lethelerina lesipuna, alinawo umncamo ohlala la. Avunule nesikotjhi. Isikotjhi umntazinyana akasizili isikotjhi. Bengithandile ukufaka umadalanyana kodwa ngithe ngithi ngiyamlinganisa bangangilingana, wabeza izitho zonke ngaphandle. Ngathi ngibuza kibohari bathi awa umntazinyana akasizili isikotjhi ngoba vele isikotjhi senzelwe umntazinyana. Isikotjhi ngesenzela abentazinyana abancane ngombana bayasizila isithimba. Ukhumbule bona abakalenzi isiko nofana abakenzelwa umnyanya obizwa ngequde, bese ufaka imidzegana. Imidzegana vele yabona mncamo mzukwana lo, akusili ijuba nobukhobe, mncamo okhabo beregiswe emandulo. Ehloko-ke awa-ke ehloko akuzufaka umkhala. Angikafaki ehloko umkhala ngombana ungena emarikirikini lo, kodwana esigabeni esilandelako setlawana ngizokuchaza bona umkhala ngimuphi, irobho ngiyiphi,